se construire ou se reconstruire, se trouver ou se retrouver, s'exposer ou bien se raconter, souffrir ou alors s'offrir. La belle des bois, en quête d'un robin, hésite à la croisée des chemins comme une biche aux abois. Est-ce ce soleil si lourd, si chaud, qui lui caresse la peau et la rend plus allée, qui l'invite à s'arrêter? Perdue dans ses pensées, elle ne sait. Elle a trop marché. Elle s'abrite un instant sous l'ombre d'un grand chêne, puis doucement s'étend sur un lit de lichen. Dans une trouée de verdure, un ray de lumière souligne son visage de jeune fille sage. Un visage angélique, une fraîcheur sublime, un regard qui vous bouleverse, une fragilité qui vous émeut. Un corps félin accrocheur, lové dans un étroit débardeur, elle est là, étendue, délicieuse. Silhouette gracile, lumineuse, plongée dans un rêve sans pudeur. Un instant, les oiseaux se sont tus, le soleil lui aussi a semblé hésiter. Même le chêne avait moins de majesté, une fée leur était apparue. La regarder, l'admirer sans la toucher, comme du cristal pur, une perle de culture, juste l'effleurer, sans l'effrayer. Elle a relevé ses cheveux et baissé les paupières, en osmose avec la terre, en communion avec les cieux. Comme une rose à peine éclose, elle pose et se repose. Un peu de volupté, beaucoup de féminité, un corps en liberté sous le soleil de l'été. La taille fine et souple, légère comme un souffle, elle s'enroule et se love dans le sein de l'alcôve. Les paupières fermées sur ses yeux étoilés, les lèvres humectées telles des perles de rosée. Elle se perd dans un songe mais ne voit pas le visage de l'homme qu'elle s'est créé et qui occupe ses pensées. Elle n'aperçoit que ses mains, aux doigts longs et fins, et elle entend sa voix, celle d'un robin des bois. Une voix qui lui dit des mots tendres, ces mots qu'elle désire entendre. Une main qui parcourt son corps comme sur une guitare dont elle connaît les accords, les sentiers, le parfum, le nectar. Corps à corps, cœur à cœur, son âme est musique, symphonie fantastique, son corps chante, s'épanouit et enchante. Un frémissement délicieux l'envahit au-dedans, comme un flot impétueux, inondant, débordant, puis, libérée et assouvie, enfin elle se relâche et se détend. Le rêve s'évapore doucement et s'enfuit, invisible comme le souffle du vent. Le feu a éteint sa flamme et le souvenir de l'amant. La fée redevient femme, elle redevient maman. Doucement, un peu lasse, elle repart dans un autre lieu, là-bas, quelque part, chez elle, dans son appartement, et là, une petite princesse l'attend.